Zazakî rê eleqayê telebeyon her serr binêna zêdîyeno. Emser Bîngwel de pîyeser de 2280 telebe mektebon de dersa zonê Zazakî geno. Inkay mektebon de dersê Zazakî ra tayn asayîş yenê ekran. Dersa zonê Zazakî rê eleqeyê talebeyo her serr binêna zêdîyeno. Xêr mîyan de, sibê şima bi xêr. Bîngol de zî pîyeser 22 mektebon de dersa Zazakî dîyena. Dew weş a, dew say est, bueston est, heywan est. O pîyeser 2280 talebe emser dersa zonê Zazakî gêno. Asayîşê qezaya Bîngol Genç ra mekteba mîyononî Mewlana ra yenê ekran. Talebeyê ina mekteb dersa Zazakî de hem kay kenê hem Zazakî musenê. Ez keye ri vejyena. Mi rayîr de embazî xwu Zeynep û Ehmed dî. Pirnik, lew, dest, kift, kift, fek. Xwu şaş meke. Dersê xwu musnen qijon, ma vernî îna kên, ma dehkeraya xwu nusên, ma ena dehkera di ma eşkên koncî kayon kay bik, wendekar ma daha lez musên, ma î kayon pê wendekaron xwu don kaykerdiş. Wendekar ma îna hem Zazakî ra hes kên, hem daha lez musên, hem pê en wazîyet zaf bin keyfweş. Şina sinifa şeşin, şubê mi eyo. Ma Zazakî zaf hes kên, ma qisey kên, şima qisey bikerê, Zazakî zaf weş a. Dima Meryem wa. Büşra. Îna asayîşî zî qezaya Bîngol Solhan ra mekteba Yubo ra yenê ekran. Ez tatîl şîyo, de hewayê de zaf belî yo, o ke mi bastono do. Şarê Solhan zafî ra Zazakî qisey keno. Eno sebeb ra Solhan de talebeyî Zazakî ra hêna zaf eleqe mojnenê. Musayo. Qursê ma di hembarîya asnaw virazîyayo, mi hembarî di dereceya yoyine guret. Ez Zazakî ra zaf hes kena. Ez Zazakî qê Zazakî omîya tîya, qê omîya tîya wa mi dersê Zazakî bib, tera zaf hes kena. Birê min o yo qilolêk est, êyî şina ewca Zazakî musnena. Yibo de pîyeser 104 talebe hefte de 8 saet dersa Zazakî gênê. Ma heval mi heme Zaza qise bikerî, qayîl a wa ana, qayîl a wa kiçî Zaza xo vîra nîkê. He? Çada? Şuelik. Şuelik a kom het a? Hêt Wesmerg ser a. Hêt Wesmerg ser a. Talebeyî dersa Zazakî de melemonê xo dir pîya yew het ra deyronê Zazakî vonî, yew het ra zî gramerê Zazakî musenî. Heme Zaza, wa her kes Zaza qisê bik, pîl ma, dadî ma, babî ma Zaza qisê kîn, ez qayîl a Zaza. Ez dersê Zazakî rengê ma wo, zonê ma wo, yo qîmetê ma wo. Qij ma zî tîya di zon xwu nuştiş û wendiş musenî. In gurêko baş o. Ma qayîlên ders binênê zîyedî. Ma qayîlên zon ma vîn bibo. Yoga derga barîya, omîya tîya ra şîya, şerdî ya mendîya, lo mirbayo mereqlîya. Ere Eyşê nîna mekir mîyon dewon, elem mekir qicon şar, elem mekir kenon şar, elem mekir ere Eyşê nîna mekir. Saet weş.